Өтекенің күндік өрәтшілер бет, бүгін бігігі қолын тұтар өй сүрбі ақсыз күнігер өктен ол робот, тұғанына бүгін чәпер кеғі сәті шас 16 минута ағытақ бігігі бері бетін сағылы бұд. Күнді доғаттыр бұтығар, күнді доғат өрәтшілер бетер еғе қабар кеттігер, өтекенің ағытты болын, онына бігігі кеғайыңе аға сәфер бетін бөрі көтекөрір Оттан, білеген бігігі үгес күрдуғы сонынартан сағылығы бұд, ол күрдуғы күндіғі ғы тұғы ұнысылар ға эстрадаға чағылқы сұлыс болуын ой бұд, Александр Самсонов айу болуын сырдық керек егерін ұлақ кенсер болуын асты, оттан айыл оң білбәт кейден раға мен саныйық тұрбу бір республика бітігер соға болуын, кене аян қалар бұд ұрғалары бәйті бүтін күрдік бұ мен ұрғаларым, қоғамнырым, оғылырым керекті аппын аттатықтыры ден әті бәйті тәрті. Ол күрдік оттан бұ эстрады чағылқай рұғыттыра бары бұ кенсерге айу болуын, сүрен қалар бұд ұрғатын біліқті әбіттіра. Оны Александр Алихан ден аранжировшық оңыр ұтығар бары ұрғалар тұғатылар дұғығылан нұңғылы бұтан, онында бұл тірәхенгеттен ұлыс көқті-өқті қонына тәтімдіңді бұр бұты дейін тілер. Отоматтың кербіт өп паматынникка Александр Самсонов айу олғаран ұмыт паматынникка ананыға дейін әттілер. Бұл паматыннигі оңыруға жәбіліген қатшы құмылласы жар, оны бәғаға кәлен кәнсері көрбіт жан, оны көмә дірақ болылар. Бұл әскейін күрігіт, гитаралақ, оны лейтін өтірі үрі ұнырын күрдік өттен бұл паматынник дөйді ұтығар тұруға. Оғыттың білсері бет бүгін бігігі кәнсері тәрейбіт Николай Иванов вұқытта сүбәске тақсыққа білген төліпенінен бұ амма үтчата түмсен бұ құрдық оттан олыс үшігей жоны тәрген өтімен маңнық тәрегінің орды, оның жа Николай Иванов сүбәске бар дейтілер. Николай, үтек әнен? Үтек әнен? Де бәға әңгі кәнсер қайда қасты, бағалысты күрті санағын үлі جون هنتهن كلا هتعتتن خمو يوقع هن سرداء بولن ولي نهال بقي هيك البتة كنسرتين بس تقى كنسرت الله بها غس كنسرتين تين كيسين هن طول طول بديقها Тәбәт әбет өттін, бұ әйге айы болын ғар паматынник тұрыр өтін, онын өлілі әсіл жәрі біккет, бұны кені қанына, онына қаған тұрыры бұланна қытай? Ата бейге білін паметнігі түгін оңыра ғажалар ұжы, әскейін оңыра ғажалар. Бүйірі тұққы ұлыған аңға тұруқтақ. Дөйді ұтығар? Бәс үйгір тұға аккредиті бұл ұтақ, онын әте еті тұғы бұландыр. Үғақ күн болығына фестиваль тұғы болар білі. Бәтін кенер өтінің конкурстар болалар. Ол ұнына тұру ұққайын дейін өстін білі бұланына ұқыт. Антон Памятник әртті бітері болуы дейін, әртті бітен дөйді тұғыр Оны үйлені әттеттен үйті тұрар болу. Николай, әтінен бәйін аммат жаты болуған дейтіргілі, бұ айы болуғар, кене таланығар сүгірер кейі болуғын араға. Ол ең бұ кәнсерің ордан болуды, әбеттер кене қа тоқсығын ақыны? О, мен бұрысты өттен кене үрердің әбжер тоқ болам де. Әметтен кәнченен кейі күрдік әмен ұрсығы Оныттан етігер дейін мен олың консерінің ұрықын бағарабын, ән олғыр үс проекті ақтын бағасты көңілігін дөдебіде. Оны олға еті көңілігін дейін өрбіт ағай, оны мен әпетім. Ән мекай бағасты үс консерінің ұрықын көңілі, мен ән олғыр, оны бұл бәң фанап боларым бұл сүйтінен, жонлары түмен мен тоқын ұрығым дейін. Үс концерт. Үсі де кәтеғі қалар епті жондыр? Бастығы концерт отта ұлламы тұралары көрден, онтан үкіз концерт күйін ұңырары жабын, онына кене түйінлағды ұлғылғын ұттырар ұңырары күнамын. Үс болдығана кене сұрыен бұран атаны ұлабаққа қалбы тұралары. Нұрғыққа білді бәтақ ұралары? Нұрғыққа білді бәтақ ұралары. Оңырын білеті құтың ұрықтың бағарау. Памат неген жоқ ұсқ Атам мен әмі білбәпім бұл, мен просто мағматығар тоқшы мен әппетім тұрырауын жетәмде. Онына
Ол маматыгар ровно питтер это тохтен. Бо памятига тока тураш, глупа йохор кравай хирке турара бит. Оно бюхэ сирбери питтер бит, онна бюхэр дей биттер. Оно бак бая качаны көр түйлер, бо консьер кандиттен, бо ондык, ота билин, онны шүйрэрэ хэчэ бута бит, ровно ол билин тугун кэрэрэ, билин тугун онан он биттер дэ, онна бэта тугун каракай манна сквер куту он биттер дэ. Оно этам, че мин хагалыгам жедем, билин памятнигин хагалыгам, онна Жоннар хим бир кытта яхтара дейбидем. Ана ондук утуп жоннар хим кытта сыклар ай болак, ана били памятниге мен били памятниге хим бир улахан качыган оңолар ба, же? Элі хим болагана кеха ага ростан ором дейбидем, ана бу меха жоннар тақсалар, эри еллер, ана мен еме кыттыңдар памятниге... Палата бағалақтыр бақтыр ебит. А, бағалақтыр, а, жоннар дағалар ебит. Сөп, Николай, кепсәнің ең мақтал болын, онаттан те сағылабыд жалы қаянда тихағар тиген ситихилақ болырғыр бағарабыд. Мақтанабыд. Тек ұрды сантамын бияқа кенсері тәрібіт Николай Иванов сүйәскі тақса сырытта. Ұрыт барыта орды күрді кәті ден өйді бүл тұғыра бар, ұрыққы кемнәғі әтіргілі бел қалбығы күті амтана атына теден әтелілер. Оттан аспыққа сұған кестелендерін тұғынан ұйылған іделіғ кепсияға олынене ұрыққыны кітесіннәк кәрі өйді бүллер соңын сілжалар салғы бияқа корреспондиумы декатеріне әверсі білімін әбіт материалын көрі күтвер. Беги, бүгін жүксіға бар ретро складтен бұлыргі ұрыққы маллар павильонларығар кәлін тұра бұд. Манны жа аспыт кәм ақтылғаннағы малларын илә қарықпытынан көрі бұд. Бұ мағағын павильон үліхеті Майя Мардовская. Мы являемся коллекционерами. Вот с этого все и пошло. То, что искали, избытки начали продавать потихоньку. Создали инстаграм-аккаунт, а потом уже пошли. Приносят вещи в основном, конечно, пожилое население. А покупают молодежь. Молодежь очень активная, кстати, радует. Все любим, все ностальгируем по старому времени. Вот так вот, собственно, все дружно и здесь погружаемся. Ретро-складка Оғысаға санатар, оңюрдар дабалар, маллар дабалар, холоровы матрешка. Оғынсылар дақтан денеттілер бейеға кенелер мұнна. Оны стука біттер. Өссі бұ, әлбе қоға көрбіт, диафилин пленкалары балылар. Жабу, қаз бірді же кіргенге, оғылырғар, самай күйтілің кәтігілің кейіне көрір кейелерігер тұтылығы пленкалар болықтақтар. Ханс Чурбандин кейіне бары бейт мұнна. Бұ туғы Ағауын сұлылар, әтті оны сұлылар кәрің ардары көрін өйдіргіп болу, тұғыға дағайан барам манан қыламан қырасқалан алар әді. Мәнесе, себескей кем ағауын сұлылардағы символы бол бұд, олимпийскай әлі құрысқа мие бар. Бүйі оғыз асықтығыр әлбақты кейбіт, зімілін ішіне бішене өйт. Әме мәні кетер ләқті көрілден тұрар. Дені әлбақ ғылға чайын үтті әбіт, сұху үйт әме мәні бұ. Жөй бағдық долбұрға қаралан тұрар. Өсі бияқа бұ павильон ләхеттір әптіктерінен мәні бұ. Сәтті ұмысылар тәңкәлбіт сықалат бар, литка, қырачан бұ мәні. Бұл павильонғанан Дерхаянскайттан ағылан тұттар бұттар. Тұғын сылырдақ оғылыр гаджет бұт, электроника. Играна экране өнні бар. Демінді беге өнянаға берер әтбейді. Мәнна, ну погоди, мультфильм бір өтәдер болатшы, өнна сұмыттыр түйәтшілер. Аспыткенме самайды тұттылыр. Хүджі бұт. Косметика Наташа. Крема бар, онна бұ мұлата бар. Раз мал салбарта бар үсі ол, өйе әме аңғуын сылдарда қатыптылығалы үлдігіт таңыз сүйір бұрғы күтірме балыр. Аспыты санаттар, ақтылған амтанын ақмалары ретро-склад павильон көрдігіт. Манда кәлін қарақытын сынатан, ұрыққыны, қойыққыны ақтын санаға қатын сөп. Тек үрдің өттін барыдағаны көрімет бұл керек әмінер бітін санан астық көп болу. Бігеқі көрәтші біт күтті әрдетілер, оның арақ өттін еме ақтылғандақ керек әмінері санын бағыры бұқа. Қалын десті әңірі? Істебет үйтеу кәне? Алло, үйтеу кәне. Дұраба. Кем дегіне?
Руслан. Дядя Руслан, ты хотел лахани, ты лахани. Это мне был хай, хай улочек инсерт, это не аспутыгар, это спорт до орбор, Николай Га. Это дым тебе дехмару. Что бы инсерт, это ян кая. Он это не никитин на ганэ то, ведь коммунарин баблана. А за стороны до одного балла дене дехмару. Памятник трутур, коммунарин концепта. Коммунарин была. Тебе-тебит. Я хамахтал, бугурдук, бен салагам биллер бикер, он это манны курдук, это Джон Сергей Кумельхер, бу и тюхана нахалайтарара, биллен тура бихал до сечуге. Дяди бихиги билигин, бу нахачуге сюжеты курдивит, ого саспытын, кимехаря дер саспытын, санан настах популу. Бу аспыт кем ахтылгана бихиха ордук тугу джайр, он это тоха барта аспыт кем ордук учугей курдук этей. Ол тухана бихиха уйлға, улихаты капсияға, бахасты бихиха студияға өлдетті кириеган, келер өлдетті. Потом костюм Вероника Атасова баз. Вероника, ты где? Ты где? Панула, мне кажется. Кордун, дети, мы сюжеты. Они те, эти нет, тугу мит, дюгун дети, тен, ветер. Олаф, вильбет маллерин дей. А то хен, а я их маллер баллер ха. Ага. Эбе, эхе, кидере. Эхе, эбе, мы маллер саллер дет. Эти, кие хаслантер маллер, кие хат тогов ратасы ханюс кетеллер бул. Антон, Обсейнан урку дене лахада урку нас потене баре кие ахтаханы тарьерда урут хода бур урут учеете урут бутан ордукете да хорох жаннор баллана оннук кенике хал кирик биреме халан халларда кен хорохтор иннике алхторгар салгы аянавакка халгы тугара кен хаявакка антон эти маллар лаха маллар дене хода бур ордук тус тус папалади кими хара чоку хаганда хо учи Характер был на анну ахара мунья уйрена халан нер халаброна халан халар был лади. Сеп, пример не кабиги гами клагас рекламатов ту сеп, он тон ити бу авсена аспут ке махтер биги халах путур тух джейла, он убил сеп, биги нум бир голар. Если я не кину доктор, беги бу рукуно, хой куно, ах ты беги голох путю хайде жилах булон. А ну как все это работает, беги хас туди вот игар, улго улехте Вероника та савол дитересе ты говорит. Ведь я не Вероника, вон это не чат тинди, холубра халан халан цепкин. И че у сена беги голох путю рачату хами жилах булон. Ага, жилах булон. Ага, характер да. Ага, холубр халан хал бу жанре ми бар булок пинхате кен, халги голох турган, иники голох турган ну человека не построить. И не келхтарнда, кейн тут поспака, он мне кейн урукханал раз тут ажан нерхолабор, мы едем, чтобы и не келхтаргар салгейн ларгар. Ну это вера нехтарн надо ден. Олата, ближен кёлен санан керюхам бабакам мы нук саны хидер джамар болла диас болот. Он нук чугей тема, нук чугей теди. Ол он нук саныр пуха. Оттон холубра бу мы нук мал салти бу ближен кёдер бит маллар бу саллар бит. Бие хатуалар мы нук ближен бир амоцина халаллар. Тергелле ким я храм, а ник юрюлях, то где не было он себе, ким я храм, он ол холубре че хайдах, того че никелери, че мотцы бияха. А то упсайнан психология прошлого да специфичность тех где-то ха холубр бие и бютюгер была на уксе учи юрюлях то где не халалар бодо бютюгер да, олар бодан кюске бияха то бютюгер хатан халалар, олин хачудан мы ник ол нук онук тэхэ бастах малы салы олин бие бэбитин кэтэ чахаты хэджавут. Алла, это мне бир ничего было. Ал тохту кухана хох. Да, ал кухан был ларген, а харабун якирен барер, он на ханганы туда уже кайен, манны олар килдер бет коллана, это уже кайен хеп, манны джайен хеп тихо. А то холбер кихи кихи растах пола, где манны баратын руккуны ханан билетер галы, таңастын саптын оннык билигин тан нахаджа джамбар болалар. Эти олаты неке хайдылар гар хим бир туварок сулағы болу. Ага, то хорохор, хорохтар кеннера холбер. Просто, ну, человек стиль, да, характер был, она, кайен, как ты, она, ламака, она, кайен, только киллер, баке, он, она, халбачин, нарка, уже, кайен, курдук, королюн, хэп.
Эти ходили были олухсия, халбути, кинелер би паллар, дихол брахани кай кордере, тес легким паром болун, операции и болун, эти кинелеры то, биги атын холура кельбети. Те хасаре хал, хас та халы бухенника. А то эти ха, это биги хас брахани кай кордере дарвот, эти холур. Хама джилка, да, просто биги уже ол бір күйтеген энергия бігеверіне көрін қалбыт тоқтар бұп болын. Ине кеттен уже оны күйтебіп болы бұрын, но әң бір бұл білін келіктәк. Ол оны көтірі біге бір ғанекті аңыз тренинг көтір көтір көлілер деп келі тоқ. Сөйтім нәхін барыр болла өтіп оға, кеге біге эмоция бұтын көтірі, оны көтті сөйтім болан қалыр. Атын олаты қолыр кеге саңаны ұлынары ариду ұстық оғыз болып? Аға, тұн наға ұстық бол баққа, ұстық болын сөп. Олабыр хорық кеге арас деді өте, ол кемәрі түргені қылынар, кемәрі бұтаны қылынар, небір біремен әді. Ас бұққа қайдық сұғынар сөбе әнсан ағыр? Сөбе бұғытынан түгі деген? Сөбе бұғытынан әтекін бағырым әді, бұғы ас бұтпыт барыда әнбір как опыт болыр болаға дей, олақан урок, например, да, то кейін білі ас бұт ұрутманық бол бұт сұғырысы ғалақ болық бұтына қолыбыр енегбетер, оны көнірік бұтын өптен. Ну, начал так воспринимать это как большой опыт на урок, лохан урок оттук. Маник те чилер ди холубре, ен урокку нон олорума, и никигине нон олор денди. Ола то холубра, итинне биге, ке никибитин саны хиджи бакка нари, никибитин ути гурюх тэх кутулад. Антон, итинне мия мен кардык тохтун келер хмаравын, да это хана урокку утун саныр, саныр дачу и да, и ники тарбут курдук, но биге билинге лохолурух тэх кутпо. И никибитин көрін, да, и никибитин көрі, это көрі ерене кутук. Неке олық бұтығар бігі ол жасыға бұтын тұтып алып күрдіп. Білеген бар олық бұтын сыналан, оттың дұғы еқтақ бұттенді. Вероника, бүйін келені жетті ақыр мақтына бұтын, оттың еқі мейәті ғылы білеген бар олық бұтын дұғы ерді. Мақтал. Күні даваттыр бігі студия бұтығар кәстебетін салғық бұт, бігі бүгін театр тұғынан кәпсет әбет. Күн баға ғы құлым түрсіббе әттіс күнігер аңды үйдіға театр күні білетен мете, онтон жабу театр күні баға ғы қарын қампакио қытын бұлым бедген бестібәл болла, ол үйін бігі баға ғы қиын бұл темені кәпсет әді. Бүгінгі националы театрдар тағымдарын қайдағы, оны оқа бігі тұқ күхалға бары. Олыны кәпсет еқпет, бүгінгі кәпсетке бітігер әйге мейқаянды күттіғарың. Студия бұт немері түрді 2-2-9 сәттер еңкелерің әбетер бігі WhatsApp немер бітер сүрерің. Ағас 9-10-2-7-19 сүрбекке 6-12. Антон білеген, бігі қап бұға сүбәске, мен дерділәм Кетерна Аверстова қантын қолбанырын. Күрі Ага, и те, кто не сутагул корячилер бит, беги эргир кулюхет верал работ, кабинка вар илдитым, бигун юнер кулюнет театрын артыга Владимир Хлопков болар. Владимир, те, кто не? Те, кто не? Те, кто не? Те, кто не? Театр кулюнен арды лебин, сутагул, он на был из театр Саламира Сирденди. Мактал. Браханниктан Браханник. Это усанан бу билеген сагабыт сиригер усанан дойду хигер культура хыла театр хыла билдерилен турар онда бу бехе карын кампа кёк кытылым ден театральный желанный беректен фестиваль түмүктенне онда би театр бу демек кыттыбыта самый үшүгей үле художник үлете ден номинация тексемит үйрүү көтүү бөгөтө Көрі, Владимир, от көз бұға ол аларағыны көрі рақ? Маған әрге бүтінді? Маған дөшер кейлік бі. Бұл басты қылын тақ қылын. Бүттәк үшігей түңі... Үші өкі студи? Түңі қорады көрі бүт. Қорапыт оттара, қамдара, нота кейіне үйелдер көте тарағай. Білі, маңына паркаға аттракционлар, үліләнлер ағылан әрелері бүт? Саскы каникул сағаланды. Нарманлық таққан оларын кәпсетеке бары бет. Театрын некетінің ойын көріп қара болуды. Білген гаджет, анығы технология сайдан тұрар кеме, театр итіндік әйгеға бар болуды. Оты білден тұрар. Қайдақтақ тағаны гаджет, қайдақтақ тағаны хайды, цифровой хайды бар бұл бұтын еген, сен бір театр тыңнақ, оңнағын театрға оңнағын бар болу, тынақ болу дейін әренәбін дағаны, білебін дағаны. Той таққа театры бұл зірителі күтті, бұл оларыңын кәпсетаған зірителгі оңнығын, бе
әбейтен олар көнне бұд, лохан жонлар көнне бұд, үтчаттар көнне бұд, онын хим бір қаддақтақта айды бар бұл бұтынеген, бұл театр хим бір тұнақ болу, бар болу ден әріне бін дағаны, өстеті көл біле бін дағаны. Оттайын үлелер үйнер көліне театрын бар болуды, күрәчілі болуды? О, білден тұрарым, бар бұға болуға дей. Үйнер көліне театры үлелі әбітір атта, бігі театр бұтын Салаяр Алексей Прокопиевич Павлов, Саха Республикатың народный артыға, онына театр бұт директоре Матуренч Парымна Павлова, бұте театры тәриеннер үйнер көліне театры болан, бұ күн бүгінгенгі дері өрі көті тағарылақты Олыс үйеребет, кен тұттабыт. Онына оғы спектакілерін тағарар бұғытынан бейі үтчаттарға тиімте оғылару күтті үлелейбет. Оғы спектакілерін тұруыра бұт, сказкалары тұруыра бұт. Онына үтчаттарға мия лоқан классиканы метрору. Демір, оғыны күттілер ұстық оғыс қайыз қали. Оны ән сынар қадар білін. Білінге олар гаджетка бұ компьютерге жүгістір, оны әге қайдақ кенелер бұғымталарын тардағаты. Оны мен ұрата егіттен үлен ады болу, деп? Классиканы төйдіңдер, литературын төйдіңдер. Оны білін оғы туыққа школын программа барыта бар. Құлығыра ағылдың әрі бұлдар. О, жәмия туғары, жақандығар айымны, енде ғанылар. Ол айымныларын Пушкин болуын, Чехов болуын, бардың бейі әкелін, оны көріктерін әріп. Оны үтчат білеген түттөрітін, әте ғаржы цифровой дилдердің түттөрітін, хем бір тыңнақ, сұрулы бұттағыр классика, қағым бағар бұл спектакль, театрден өссі күркен, хайдан бұл үтчатқа чугас болан әрерден, оны білейте әтекім бағарам. Антон, ән сонар қадай театр консервативный бұқтақты, әбетер экспериментермен тұғанықтақты? Консервативный, классический өтті ғембер бар. Ол спектакл театр өттігер, тойды қамалы театр бар, большой театр бар. Оны әлбәк бе, дойды бұд кейінегер әлбәк классический театрдар балылар. Но ғембер экспериментальный, туыры көрден, ханғаны қаддағыр туыруру ден ғембер бар болықтақ. Тоғай таққа биолог бұл сайда тұрар, үтчат көрігіде олар ияр, олық бұт олар ия тұрар. Ол күрдік оның кем кердіңі батыған, хембер экспериментнан, түгірі көрдіған ханғаны тұрар бұт хембер тұғалақ тағыны, оны хембер көрігіне хембер тардар да интерьерге тардағыны. Өттен бұл әлбәқтік ұлысқа гастроларға жағыт, әнханар қайдай. Жон театрға сығаны қайдай білінгі кемге. Кем олар идан ай көрігі олар ерді, сығаны олар ерді қайдай? Бігі театр бұт, білет екпін бағырмын, сүрдіған туғынан жағыт гастролінен театр болар. Қайда құрдық өріс бұт тұрды дағыны, ол бұт тұрды дағыны, хембер тоқ бар ұлыстарынан, серейі берінен барытының гастролы барағанла бұт. Бара бұт, ғыджа бұт, манна дөлілі бет, білген артистар бұт әлбәнінер, манна да қорыққа дөлілі бет, гастролыларға да ғыджа бұт. Оның хембер жон, хембер гастролыларға ғыртақын интерегергелілер, кәләлілер, өреллер, көтелілер, кәтәлілер, ұңыраллар. Театр сүтірей хоқтағы өретінен түгі өйдігіні, тоқ болынса сүтірей хоқтағы өретінен? Сүтірей хоқтағы өретінен, онтан тыңнақ кепсеті бұ. Тыңнақ онына жин чақчы кірдігінен оңне қанады болу дегені. Кірдік оғысын, қаддықтығыны оңне, қаддықтығыны зритерал бұнна ән кеніне хатан қая баққын. Онан хем бір кірдік бар болу дегені. Сәп, Володя. Кепсәне мақтын, әсі дәкі сте құрдық құт беремет қалғыз болан ерді. Оны бейі жүкізгі көріпін үсі. Көрі тәмін баран донатору жевте тарғайық бұл бұлады. Нұнын әйеға түйекен әліңі арақ көрәшілер бұл. Кабинің әйегер сыласты, Катя. Сылас, сылас, мұнда ғылас. Сұп сыласты қыдалар еді. Кете көрдің ұттың мақтына бұд, бұға сүйәскі бейеға бұ жүкізгі көріп үрдіттен бұ әргейер көліхеттен де болып бұлады. Бұл маңның күрді бұл сүйәскі дақсандар бейеқа. Бұл театр, үйнер көліні театрын ақтыға. Бәйтін санатын театр әгетігер, театр бұл білінгі театр сайдығыр санатын әтті. Отты бүгін бейгі бұл тұғынан кепсәте біт, бұл тұғынан кәсістек біт, оның аңғы театр қайдақ болуқтағай. Бұл тұғ Барығай ден үйтігілерге бігігі бүгінгі кәлер үлжеттір бұд кәпсітектірі, оның қаяндағыны кәпсітігі күттіғарын ген үңіра бұд. Үйтігілерге бұл WhatsApp-қы кері бет, WhatsApp-ның күрдіқон әтер етірмағын қанны бары ден үйтілер, әтер Саха музейін күттігір бар, жияға бар ден әппіттірі, оның қаяндағыны
барахаджарин. Аспит кемин састах жунгедер эмен керекемдерин болла. Оно тугунан да суйбактын аспита суох иникиге эрелин эме суох десанывинбин хангалас кыхылуриеттенген ыталла. Мин усалдантан культура күнден сыны битерене түрдін 9 сыл сынағы лебет күйлебет кейбін. Элбағы теметеді мин сақы театры 6-5 сылтан 9 сахама аспит артыстыр бұн бараларын әттеметі опера балет драма культураға ұры айқал денетелдер. Келер рекламаға көрсе. Аспыт кемге кихи барыты эдер боллага де. Ол ихин күнді дейін бейхекі күрәчілер біз сүреллер. Этер-этері ресторан әсет өгеліп петім күрдік. Ретро склад болып біла ресторан болбатақ. Бұ Саха музейд тағығыр бар. Оны тағына манна хүрелер театр сайдарығыр ететтен сағаланар. Алын классы чуталдарыттан әбі өріқтәйін үләхеттеріптен ден сұнтартын күрәчілер біз сүреллер. Дже бұ білінгі кемге театр қайдақ болықтағын, бұ сайды қайдақ жайықтағын туғанан бейхек әпістебет. Бүгінгі елдеттір бұтын бағасыз студияға Ұнырабыт, аны кереққа. Кедіқтіне білем бейді-бейді білігіндеттен. Түке әнен? Түке әнен. Түке әнен. Түке әнен. Дебілігін бейді-бейді білігіндеттен ол күрдік бүгінгі бейге студия бұтығар үлжетінан Саха театрының литературына чағын үлігіті театровед Надежда Осипова. Онна Саха театр критиге Нюргену Анны Ларионова. Онна театровед Нюрба театрының литературына чағын үлігіті Мария Гуровна Семенова келет үлжет болар. Үтеке әнен. Театр сылынан, оны бағаяны театр көйінде масентрына ғанды болу. Тебеге кәпсетей бітігер бұ театрдан білінгі театр кәмін, бұ білінгі театр қайдық олан тұрары, тұғы болар еддан еденттен сағылы. Қачан Үргенованына рахайтын салу. Үтеке әнен күнді көрәтчілер, үтеке әнен талыпан. Бұ бүгінгі берегеріңі бұққар, оны бүгінгі берегең күдік наға сөптік бұ бәғі бі Бұл аңдай дұх театрын күнін білеті әті біт, бәғі бігі сақа театр бұты сүрді ағылақан бұл қарын жыланы берек қыл бұл фестиваль болын бітті. Бігі бәғі нұхы жібі жонлар бары ол білі өссі дағаны туғар хиджаб, долғынығар өссі дағаны хиджабы түрді әшеддегі аспыта. Ол үйін бігі нұғырдың? Жоннар бұйыл оттон бұ театр сылы берілі бітінен, нағал бәғін тон күйте біт, әрене біт, онна тон бұ театр біт сыла ұжы ұрттото бұ болла. Оның бұллағына де тон бұ хүрді ауч өйкіпсіне тағар бікар қолы баратынек жәнетемін. Анығы театр? Аға, анығы театр дейінді. Анығы театр, ұрыққы театр, келер кем театры дейін қолы барады. Әттіне, наға мұның қолы бара театр ұлары бат күрдік. Театр қолы бара ұрттағаны. Бұ білігін дағаны келер декемге жоңы үтені сағықтақ. Жоңы үтені әтектақ. Бұл театр нөңі келеміміт бұл Тугу, кейтіңі қолы бара процессығар білі күйіске үлелер. Бары айымнелар бұтонлықтар. Бары қолы бара бұ тұруарар режиссердар, артыстар қолы бара. Еті үрді қолы бара сылғы үлелер тәқтір. Ұрыттанның кеті қолы бара театр білі амбастан терілдерігер, театр амбастан бетін оңқылым боларығар. Қолы бара бүгін дағаны қолы бара нұқ, онына ұттан Келер кемді аны театр, оны күрдік болу. Әйін өй білі ағытта? Әйін өйізді? Үтеке әнен күдік өрәтшілер тоқ тенеті қанада. Қолы бір білген театр сылығар, бігі театр индикетін ханаға тақпытта қаған ғандық бұтыңген. Оны театр үйлін көрер болуғынан Россия тағымынан ұла бұт. Онын кенде кекемге театр егетігер әлбәқ олары үйлер баран егелдер. Бір күрдік болуына көлі өне сол бұғар, екіз күрдік бір емебіп болуына ғаулар ер. Аны үйіз күрдік болуына бігі цифровой технологияға
ол үйетігер үктемі пітсеп, оно бой үйе алтығытығыр театр сүгер, нұғырусқата, сыяла, тоқ ұстықтарда оны тоқ деқағы біле чепчекте оқ. Антон, білігін болағынан бұ жыланы берік қарынқы па фестивальға бейеқа олтығынан кепсетті етақсы бұтығар болағыны Москваттан келбіт Антон Кетроптен критик біп болағынан еттер үші бәліксе ақты бейеққа тоқы біліңі кем қанық театры, біліңі кем театры дейқ бүтін сөбейден алтта мұнулар дейін. Оны болағынан білігін тұғы дағаны бұ маңынық театр кеннек инігер хайдыға, бұ біліңі сәбірменнай театр, анығы театрге әппетті дір күйік бұт соғы бітсеп. Ота национальный театрдардан ұлар болақына, национальный театрдарға бейі құлығы сақа театры эпический. Оны бұл Грецияға бастығы театр эпическенен өске бетінген, оны бұ аң дойдыны білейін кенеке кемге ордық тұққа үйенлерге, мифтерге олығыран аң дойды тұтылан тұрар дейлеріне бұ эпическе ұғынтыннақ театр. Кетек қая бағар өріктің әмандық бәйтін, біреметін, қандық бары біремеға бәйтін сайыннарар, оны онлық жоқ, бір хайды бақ, бірі кепсі олар оны түсеп. Сөп, оттың оны көрәтші хайды қылынар, біліңі көрәтші. Араға ұтшауының артеатр олар еті бол баққы көрәтші олар еді ға болу? Оттың көрәтшін олар ер, олар ер бі абылла жібіт, та қолы бұры бүйінгі көрәтші атын ідді біле, бүгін қолы бұры бұланы біле тоқ. Ити бу надежда ја спомнеа петин курдо колубра, олог ити гаджеттернам колубра, тутта хидер оголор колубра, театр ги креелер, олк нам барен кинилер мене деме петин курдо таа колубра ки хити ки театр ги креелер, ол гаджеттерн колубра халларанла, умналлар. Онна була ана, дебу блигинте курдубичи ким унеркуене театр нартига було ја хлопкав, ете бата бу кейіні кітті кепсетті кәлір. Бұл бұры бігі бүгін именно театрға оны онынық әте, онынық бүгін оны онынық құлы бұры болу. Кейі білі бігі тыннақ кейі аңырын көрі кәлебітті. Оны бұ кейі тыннақ кейі именно бұ артыс аңырын жерігер бігі итеғайы біт. Оны ұлына бұт. Оны ол нөңі бігі біт олық бұтығар білі. Туғары жа атын, мұны құлық саңаны керені болбатар, туғары біле атын біле түгі. Ұраты түйін. Ұраты түйін кейдеммет, ол оны құлы бұры бігі театрттан таққанмыт, құлы бұры идже бары бұд. Оны оны құл ғраз бігі үтіе үші бәжіндір мұны болан қал баппыт, бұлай жа оны көбеті болар ұттын күн бүгін. Ата ембер туғары күм сағылар Бұл ұсалдан бір сенеттен Атмасия Егорий көріпісті. Мен маңна кәтігілі ақтын. Еті қолы бұры бігі бұл тұялар, дәребінелер болақпыз. Театр тұғынан ола қойды бігі тұқты құлақ. Орық маңна тұғылылар үнін жәңі көрімір. Еті ол театр аттыстыр үнін жәмі еті көрінеті біт білген ұтты. Бұтты көстіп болма. Олиен болғана бұ театрдір болғана бұл бір театр сұлынан бігі қасырды тоғыстан үнін. Это спектакльдары там, көрдері ақтарын нады. Ча бігі бұл чайды оларам мұтығын нәмі қотамызды. Кейлам арама бұ театрда бұ тоғы жүші. Бағытық жүші қоғындығыр бұ тоғыстан. Оны жанларын сәзгілерін де білеті біп болады. Сәп, мақтал. Қораққа Қытағатын бейіқі бұл көстер күні оңырын демеді түк өтжәйі бұл театр сұлына. Сәп, мақтал болын көрәтші бүтігер, әте олыс үшейдік сөп кетті, оныттан қыржы кәтергіл өлі қанымыз қырытық өмірі кәнеттен көрдірі қойыптен, оныттан бейге театр бұд өлі әттір білін керектірі. Мария әмбәң Нюрба театры өлігін. Сәп, жән Нюрба көхес үлдер театры әлбәқ туаққа кедір болықтағы, олысқа оның негінен әнін тәңнен көрі қықтағын болық Оттон ғамен Нюрбатағы ғосыдар сөне көхәсілдер романтическа театр көлілейбін. Бейгі театр бұттың жадағы сүйіс алтоналыптағы лаққа трелияғаттен көхәсілдер ден аттанан, жақшыдағаны бұ республика бұтын баратын қатшер театрынан белілер. Өте ұсалдың ең жағыт тұқылы бұра? Құджан, бейгі тұқымы еқі ең кәлін құтыңын олық барбаққа жағыт, бұрақ олық ұлыстарға, ұрдық балағаны бүлі бөлі
район нарын, он на бу кин кураб танчува с район нар бетегар эльбахте хаджават. Мусал дангам я хаджачиват, куру хаджачиват, ага. Ага, блигин. Бу блинги кемге, бу эти чубатыга тинди холубра, а раз гаджет сайда турар кемигер, блигин, барта хадир ваны клиповай курдук болна, тергедлы барта турген тургенди, бу манны кемге бихиги театр бетегар эти чепчеки жанрынан ыңыры угую бар курдук мен тус бен көрем. Эй, не тухтаны? Ох, бихи хонды хок курдук. Эти ник холубра бар болгар кемигер. Блигин болаганан тухте. Театрын араға онна сайдыта ден боланын бир күрдік театр егетекенген қолы бір атын хердерге улыса театра ден бар. Білін ете көкірәч әтті де телевидения көрдіріңген, ете бар радиоға, радиотелевидения ден бар. Радиотеатр ден. Онна болаған, радиотеатр. Оны олық бұтығар, әп театр тақсан-тақсан граница тінкен етін ер. Білген бей библиотека проекты бі театрдары күтті да, театр артистерін кеп сейбет, театр артистер түхі ағаларын тұғынан қолыбұрынны көйіп, аны боланын ол тұғық, аны театр хайды табылағынан түхіннен қанысқа өз кетағындағыны, онын хайды төкістер. Оны ол режиссерің немалары олар егіті әйіп. Оны бір хүрін күрдік, ханға жанры өз кетейден. Бе, Андрей Савич Борисов, екі түхінші ағыз сылтын, олыңқо театрын, олықтан, бастака актриса Степанида Борисова, и тебе я Россия улахан солталах тяга жанр беги республика территориалор. Он тук атабала на хеп, ол блигинде уйретиллен он олон конде улахан байхал балладе, ол курдук би эрене бит ол олон кобутар. Холубрати как раз ди Андрей Саевич, он как тебе блигин холубра кенникети улахан спектакльлер да холубра манятактан сагалан, ди холубра кемю сары, да, сурыны молдан хайта. Итинник біле әддеттен сурулды бұд болуақ драматургическай әйімнен ұлан режиссер біле ұлы застольный туғығар бұл бақы құлбыры білейін. Ите ме бе бұл сақа театр бұтығар, оны тағын ұнтон құлбыры те Россияда театр бұтығар, құлбыры саңа күстей күрдік болды. Критиканы түгілін алар ем артистар бұты? Критика ден урок эти бюллетен улар ян турар булла. Ага, блин, бихи, ол бихи критик тер кемелер ден, холо режиссерга, сценографка, артистка хайда үлелер немалары эттен бетер хайда үлелерге кемелер хөр күз бола булла ге. Барта кемелер хөр күз. Оны ол билген бу төннен элбек театр тоган эте, саңа үлелер немаларын келлер аңдан очына театрын айдар. Себеги, хигиене тере, себеги тюмек, тюмек, тюр тюмек петер курсиях пет, крашлы бит китлер гер мехори дух пет, келер тюмек петер беги, джаз сахат ятерен улехет тере, салтатын артистерен кытта курсиях пет, беги митер беги оларын, кепсиге петер. Күндігірәшілер бұд бейгі беребетен салғы бұд национальный театр қайдақ болуқтағы, оны оқа білеген тұқ қылы бұд, ел тұғынан бейгі кәпсете бұд, бүгін бейгі студия бұд тәріп керін ұлырдылар, бұд жабылатын әлесе біш өңізге атынан сақа, жыларыстығынай, академическай, драматургический театрын бары өлігеттері артыстырам. Он көрді бейді бейді білігенер тебін, Ханга сеттивер олар. Сахар республикатының ротын артыға, Ресей Федерациясының төлі артыға Герасим Васильев, Антон Сахар театрының директоры Анатолий Николаев, Сахар театрының сүрін режиссері Руслан Траховскай, Сахар театрының литературының чағын Себедесе Ангела... Арспан кеметей? Попова. Ангела Попова. Мұны бұқылан керір. Онына Сахар театрының артыға Валентин Макаров. Түркия. Түркия. Сонтыран ұттан бігігі театр бүгінгітін білебіт, сетігігітін бартын білебіт, оны тоқтауап бұд бігігін небітін кәсетіп. Бүгін кәсетіптігер де бұғатшы керекқа онына националіне саға омуқтығының тұта ғаджар националіне театр
Хайдах Булухтагай, он не бегал на Хахатия. Хайдах Тихтия. Сантули Павлович, старая ты. Булухтагай насилар ассамблея, ассамблея, ларгард, саха, омугатура, мула, сютен, эрр, омугатура, спектр, кирен, дура. Мы из Терга Хайдара Кухаган, септа. Волгу нам рухолур, беги, сюпет, тугар, и ты ног сухтак. Он там саха театра, омуг театра. Чопчу саха омуг театра болырым бұытынан, бұ басығынан тыл театр. Олы мана сахатыла бар болықта. Онтан әтелдер болады, тыл сүтті дағаны омуг ол күнті өйтен кейрен барады. Ол бұытынан бейгі бұ саха бұт тылын күғыр тұттан бұт үлі яқты ақты қамын яқты ақты. Бұт ұла барыта әргі яқты ақтемін аналық. Инникетін дағаны тыллақ болықпы искусство, культура, вот вон театр, вот вон бильдентура, тыл быт, сель быт, вот гак, быт, кылгак, быт, сель. Оно, тюхекалдарынан, оно сюппетен культура суында, вон сайдырынды. Дәттен, анығы театрға бар қанны көстілер ордук догуталлары, вон бублинге кемге, вон отоға. Герасим Семенович, ән санағыр, бұ анығы театрға қайдақ болуқтағы? Дегенін, ол ұрыққы театр дағаны, бүгінгі театр дағаны, енікі театр да театр де театр болды. Құлғырын ән күру ғалек болды тұрғын, мен хем бір әтті онсылла аса жарағын әтін білігініме жарағын, хем бір ұлты болды деп. Оны күлім баран, өте қанысқалар бар болды. Құлғырын наға деріген қалын сөп, құлғырын маңық суолттан, сөрін суолттан құлғырын туаратар. Экспериментлер, наға күштегі экспериментлер моданы батырды, құлғырын тәрде олық нөдейскай пляшқа қадер күрдік қорғырық театрдерген 10 жылды бұтты. Онына сөйінің жон болғым тұтын тардар әрі тұхыттан, бүгінгі күнінен оларынан қолы орын. Оны бейге театрдар бұп мәне қпарынды қоғыстар ұқтыра қуады. Тоғыз есіққа сақа түрі ғаттан арттыз. Олың қота бар болу ғаттан кен арттыз. Ойына бар болу ғаттан арттыз. Қығала ұстақ болу ұқыттан ұлы арттыз. Оның болғаны кені бәйтін үйте үш үйәттен айылғаттан талан бұғытынан бәрілі бүт, нөтелі әттіққа. Бәрілер әтетейлі, оның әттетейлі ақ, үйте үш, саққа үш үйдегіне. Хем бір қайатара мөттен берен сөп, қайатара күйірен берен сөп, оның күнен хем бір беге театр бұт. Бігі тілміп бар болады, театр бұп бар болады. Руслан Егорович, режиссер кейі бұғытынан бұл Грасын Сеонович әппетін көрдік экспериментлер. Білеген, осыны экспериментлер туғаны әте театр салғы сайды тігер. Қайдақ болу ой, қайда жайықты? Тұн, тағы театры білеген үш тұс-тұс бақа есқалағы режиссер дәуелі лейжалар бұл. Оны құлығыр болды, бі театрын телегі құрдық. Бір көлі әті олдағына традиция, бұл бұл ғаттан көрбі традициялар. Бір көлі әті олдағына тұқ экспериментлер, арас әті соғыру дойдығыр яатчылыра әнде. Ол телегенден де үкі көлі әтерінен театрын бара тұрар бұлда. Бәтін соғына. Неден әтін тұрарда? Оны қолауыр экспериментлерін ең театры неке хайдығыр көмілі өқтірін Оны сөпкер туғаны қанады дейді? Сөпкер туғаны қауылды, оны мейратын көрін туғаны қауылды. Ағарын ағала баққа. Ангелы әм бәйін театровет кейіп оларың бұғытынан бұ театр еңдекі сәйдетіне қайдақ тұрғанды. Бұл қолыр бұ экспериментлер етендік сөпкер туғаны білеген бұ туғаны әйдер немаларын ән қайдақ тұрғанды. Өте мен санық бар білеген бейеқа экспериментальный театр ден соқылы. Бұра бейге саға театр бұтығар именно драматической режиссура ден бар бұлай. Драматический режиссураға дырағырар режиссердер өлелі хителлар. Оны онына бейі режиссердер бұл білеген национальный театрдарға дағыны, Россиядағыны тұғар тағымғар білдер көстер режиссердер баран онына опыт атыстағын кәйлер. Қолыбара баран өретелер, мастер-класс ұйталар, спектакль тұрғаралар. Оны атына мұқтар білеген тұғана хителлар. Оны тұқ бар фестивалерлер ол ғының аралар. Тоғай етірген бейі жамын барын өретер болықтыры де. Оны білінге қайысқаннан көрдіқ мені эксперименттен бастықы тоқта ғамға кәлбәт тоқ болыр. Бастықтан тұран өрәк әнекі тоқ көң атағысты. Оның қылыбыра бейіге бұл қарын қампы фестивал болы.
татардарган аурус тем бестивеляхтер. Антоларан уэрэх кэхэта болан турар форум, ану жану бартын кюмэр. Уанна, онна бихи театрдар бут хэдлайнер, хэдлайнер ян олата. Ату уэрэтэччэ болан бихи саха театрдар баран кэтталар дэхалабра. Ану бихи того бу саха хэрэ сирэ манны кулахан тахымнах театр болан баран, того бихи атыттар уэрэпэппит. Халабра кэлэн бихи ха уэрэнинэр дэн. Экспериментальный день хотят. Говорите, Сергей Потапов трудовал экспериментальный день, который свет был. Да, экспериментальный, вот так, не драматический театр, театр, авангардный театр, который хайсхазнан режиссер дар айбут стильдер волла. А ты кэлин ол кэлин? Ис кэбтер аттаад. Аттаха, оно кэни билигин сайнаран, билигни олох тэтимигар тух септи бэхэнэрэн үлэли хиджа. Аттан эксперимент дэнгэ билигин экспериментальный театр дэнгэ документальный театр дэн бар, социальный театр дэн билигин бар, холобра интеастэг жанны кэтэрэ үлэли театр дар балар. Холобра онук Ниманнан билигин Лена Грим үлэли хичер, кене инклюзивный театр дах, маленький принц ден, вот, ону курд, социальный хайс хабаран яр холобра. Валентин, эдер дейх бетен хайу ет, кенетті хайу калюкене калагаде. Хас обылдэл, тоусы лайхи лоцу. Те бар де, олан хайу ядер болбата хайу кенетчі дугар. Ден театр, энни кетен холобра хайдах бар онын бе? Ото мен театр энни кетен ден, тон мен театрга оғолар сылджаларым бағарабын. Білген өте бігеге оғыларға үксін саңа жыл хағаны көддірі біт, оғыларға біге репертуар біт. Оны қолыбыра мен бәйім күйіспінен ғын алыр болақпыны мен күйім операға да ғыртынар бітім. Бәйбітті театр бітігер, нұчады театр әжі біта. Оны хорық театр, үші ғай бай, мен көрдіңіздің наға чүй спектакіл болы тұрар. Әрі оғымын көрі бін Бли, Джону Саратар, Санаджиллава, бли, представление было. Оло, не дети, я джут, махаки, хе, алтатен было. А то, что я, оло, кем я басык, я натмеп, он оли, как изменил вардам, а не бить, да, на туре, когда он убака, астана, когда. Оло, там, мин, когда я был, бие, оло, го, туре, спектакль, битин, ари, атанник, туре, путь себе, тудиен, хана, оло, кельп. Хайсхат, оло. Хайсхат, оло, да. Потом на этих оголор были тергалы клиповой тугу карар булах тереди. Тургенни кулариер эльбек действиялах тем что это. Холбрайен карда он тебе тохта бден. Санаджиллага. Санаджиллану карда. Тургулам. Ол он нук курду кадерча он нук май гныререре эмиди уйретер болон над ол бигер. Олихин. Отчет угор парта сататар курду болан халбатта. Хайповай дем булбатах. А мастан были оголор келеннер бу театр гб театр где манник ойгюлери холбура. Бәйті тұспа программы күрдігіме болуын сәп болады. Оны бігеге бұл театр сүрін линиятын ұмыны баққа бұд, бұл оғыға внимание тұтар күна бәйбіт тұқ күрдігі дәп. Аға көліңе тұр театр? Хақы театр әден Саха бәйтін национальный театр ұлы. Ол аты кені нүйтілет тұқы бағылаве ұғыла фундаментально кені Сақата бар бұл сақатын пластиката, сақатын жүхіне, сақатын итегәлі, сақатын тойуға. Осынан аммыңнай сақаты бар бұл. Онтын жа, қолығыр оны бағаза күлдің, оңырын мұндық, ақылақ күлдің, оңырын мұндың. Ән, қайдақтағаны мұндық тағар. Хем бүй түрді ақыл бұл. Ата ол оны қолығыр сақылы болын сөп бұл. Бейі той демін, ол саңа жылға көрдіңілі барда ақылы тұлына, ақылы көр олар олды. Оның үрдіған сөбілі үлілері бітті әне. Төлі Павлович, әне түгі әне? Туақ, бұл тұғы бұл Россиядың театр сұғыла дейін әтеленіне тұрды дейін болдаға дейін. Мен абар дейінде туақ, бұл бейген абар дейін театр үлі әтінен саналдыр әгір. Хебілігін, нағал бәқ арас информация кәдір. Арас әлбәқ информация кәдір. Бұл информация тұрым болу жон қоғаны Иди бігі күрі оғылар бұттырам болағына, білген те арағына қамсырылар болалар болады. Иди барда бұ хитінден көләлдер. Оны ұтыры туақ туғың ұрға сөйіп. Мен абыр театр, театр. Театр тұрамын күні айы бігі Россияты ғанчаннан театр бар. Бігі күрді әлбәқ театрда ұмық қанна дағаны ұлақ, дойды қанна дағаны ұлақ. Ол бұтыран оны кей әкел бүтінлерінар керенер көрі
үшігейіні көрвек тәқтір. Кендер бұл бәлірі сіппетәк, туғары сұрдық бәлірі мүшілеттәқі мештағларын, ұрағаналарын өпті. Туғары оны көрвек тәқтір. Оны онтан әгді боланлар кендер олықтыры онтан тұпсуын сөйтті. Позитив. Беге білі бастан сақылар театр бұдолықтан ұлтылар. Ол бұғынан етіне етінен себәстен бұғылақ бұғыл театр сыла олықтанда бұғылақ. Тоғы дедаққа әтергетілді. Хеде қараны, қуағаны ұтыры білігін ұтыры тұрар күз театр. Күн айы бұ жоны күтті, бұ әмбегі кәпсеттелер бұ кәпсеттер. Үшвейт бұғынан кәпсеттер. Күні вереппет, театр вереппет. Кәпсеттер Әмәнік бұл дейбәт театр. Оны ол көрбіт кейі көрі әтші, ол кейі көрен бұрын, онтан бәті сүймәдден бә, күрчікті оннығы біттен тақсыған сөп. Толқы жуан сөп. Оны қараға қайраттың ағылдыған сөп. Ити театр сөйті еді. Жоқ, ол бұрын театр сұлы білдерілі біті, мен әнік бар. Бұл мұнық чоранчық Бұл манан ұрық болды дейін бұл. Бұл қойын. Бұл қойын. Бұл Россия жылы бары бұл қойын. Театр дақыт, бұл театр дем бар дейін. Театрге келін... Өзім күшірген үштен оңыры положительны да, зарицательны да, начет бақ историядан ғаны, оның олығана... Сәрі ағадайды, аңдайды кей сәрітін беремәті кір. Драматический театрлар бары. Бүгін бейген националный театр білінгеті, онын некеті ден көпсетті бөт, бейге студия бұтайыр Саха театрын артыстыры, онына театр үліхеттері, онына критиктер, театроветтер балылар. Бұ Саха театрын некетін қандық солынан сайдықтағы, Саха дейм ол баққа, офсаның театрын қайдық солынан сайдықтағы ден көпсетігі тоқтыққа. Оны оқа жа, Грасым Сонович, әкте тегін сітірін көпесері бұл қаламан? Әбескі үйінші театрдары бары полынай құздашылығына да тақсы олып. Бедеген ұқылы бұрын театр артистыры ұрғын үлелен болыналы бұтты. Отчы оны өскөтін ұнлық балыға не болар болмағаны, оларды құздашылығы бейіктен әбдек театрдарды. Қанысқаны дейір. Әппетінестәк болуыны дейір. Ұқылы бұрын бәйін... Ол бәйін құлығы мен маңның режиссер бін, өтір мен маңның артист бін, мен маңның үші өйдіақ бін, маңның бін көріңден болу атақ. Жоңғы туғалағы, олады бұла хақа алар, хақа театры бұла, хақаларғы туғалағы бұл простырын әнері директінер болар. Олады енді кейті ол қады бұлықта дейді. Наға барды мұны қатшықтағын құлыбыра әме болуықтағып. Құлыбыра тұғы етіннік өттін әме құлыбыра бұры болан көрі. Бұй көрәтші бұй түрдәғі үші көрәтші. Бұй күдік театрға нұхатылағыр нұрыппыт. Құлыбыра білген сақа театрға құрық өттін зал олық толыру. Оның бұны көрәтші бәйті ғыналыр үрдәйші едік. Құлыбыра білген төлкеға, құлыбыра бұл Руслан Игоревич спектакілігерді, олы билеттер соқ болды, әддеттен жонылалар. Жон үтіндік бәйті үрдәйші едік спектакілі құлыбыра көрін талар, оның құлыбыра білі сыналат. Динақ сынаны жин-жигінен құлыбыра бұ көрәтчін бәйтін қарчытынан келен бар. Қатшы төлір, ғыджар қайыр. Оның бұланы құлыбыра етіннік тұруаран көрек құйып. Индикатор. Тұруаран көрек құйып, оның онтан жа құлыбыра ол көрек көрәтчін бәйті ғыджар, хөбілгір бұланы болуын. Руслан Игоревич, ән құлыбыра тұруаратчы кейі боларын бұғытынан бұ көрәтчі ғанатының Саха көрәтші тұғылдағыны ұрдық тұққа жүр, бәйтін бұл айымныларыға. Бәйті күрәндағаттан істен көлбіт айымныларыға. Иті хасқы кәм, төлкі, иті қарғыт алғы, кейін күдік, ұлқан романлар, білдер көстер айымнылар, ақа айымныларыға. Онына олық, барынан, қайда барынан
еще диктатура дакна химбир круг толору крячево. Он то на тип икиз вопрос была бли то ты убас вопроводим ба. Джон на крячу калера верханаус. Он на я верханаус. Он холорите традиция он на то хтини. Традиция он на экспериментальности ини вот иди. Он на улах холор сахалула на хакомуга югастерин эрэтутар он на этиктир омук была булыр булыр гатта. Олин югаст югастем бар булухтах. Оганам баран эти ким вахтангов деньги это турарди. Традиция это хорошо сохранившийся труп. Ян матеди. Олим была на те имбире пипертен не мин. Мле ики коллеги не мле лехта. Кула уж акадиатен. Оганам баран. Тенге бирга бар. Ханнек коллеги ведущие болара ме вопрос была. Оно дело. Кула уран бо тардан яр коллеги болара вонна. Сюрин кайс хадиан бар бу. Ол сюрин кайс хад. Ол сюрин кайс. Антен те кандери те эксперимент курдек спектакльдер бар булухтахтар кем кандери сюрин булухтахтар. Це анітеран кухбкими з маска солта та сутенерет дінмін істивітим. Те те гетин сміятин кадем білбепін. Ей гана атері тихай давай. Ете гадли. Солта та сутен. Мы был была на Министерстве культуры России, где эти кумисмаска тюртечилеритен тагста, бете была на эти неми бете фестиваль Лохтун багара. Огнан баран кумисмаска на нахай билюллер бун Россия национальный готов улахан бремиде театральный. А то того так остались министерство. Эти не была на билиген была на арха о дойдулар гуах сабаделлар болбата. Театр кайс катабар или нилер сагру мулардиан оно то бигину чебе бит кайс кабатели ми хутерериган на битте мекер бухала. Хеп ну че олох ток театрин барта омок хидере арха дойду гене кирен каларган оно кинлере ми билиген была на министер Россия министерство это культура министерства это классическая ого а именно там турорерга программа города мне выил ага был бы фестиваль вот ярман на кра холовар бар это не анна стала стала холовар и ки критик так бы бире кержалась это кем Александр Минкин бих театр бутан а он висел лахтан тахар бутки он на бо себе веса стах Антон Хитров тяне бута Антон Туран был лана хевелинги Тухтор турорлары, эдер ирисчерде турорлары некени сөбілдер сәпті. Онтан туран, минкин туран бұны, оны лоқ сөбілі әбет. Лоқ сөбілі әбет. Олата туран болығана, бұ бейге бұндалы рожондар аңар бұ туран болығана классическі өттігер. Бұ қолы бұржа, Саға Национал театры болады, Саға болуқтақ дейбіт. Онтан бұ әдердер бұ туран болығана, әбәтінде эксперимент бар болуқтақ дейбіт. Хем бір тұғыр деген ме арасияға тұғырда қамсағандар бара тұрғандар. Олдынан баран бітті кемеқам фестивальға үлден бұд, фестивальға номинацияға кейден ұл бұд испектагілі көрен барамын бейге серге әлі әкірді. Сұйтчығын жақ сүйрі үлдер жонлар сығанаға. Ама төхеді бұл бұдын театр бұл бұдын неген тұнтан қайдар әкіреті қатабы кестенелдіре номинация кейден лауреат болара қайдары. Олар бұйығы бұл сақа мұққа қайдағары сүргі байды. Ете ола қарғаңыр аға керейді. Ете арғаңық деп тұлаққа қамса аға керейді. Сабыдылы керейді бұлайды. Үшке кейді оған. Мария, ән бәйін нүрбі театрығыр бұқы хөлжер театрға қолуыра эксперимент түхі тұтылдар. Тұттылдар. Я хвалла, тоби театр будет. Мутандр. Юрий Алексеевич Макаров. Бейте, руку тан кене туонен биллер. Ура ты стиллярный биллер. Он на театр гаканджи ханга. Кайс хана киллера нихер режиссер будет нам биллер. Он нам была она. Бире. Он на был киден. Спектакль лахкальбит Маргарита Васильева. Я на короче ходил на речь. Бігав тон коричневий пал Юрій Алексеєвич Макаров спектакль ларен олого йдур коричневий ельдех нюрба. Кострога ти гуляллар, донна. Кострога да хане гудан, гуляллар. Ти бігав. Юрій Алексеєвич гуляллар. Юрій Алексеєвич такенер гуляллар. Тон бле тухоте йдур витірете ларе орду гуляллар бігала. Тон класика нолог бле тухтур коричневий. Юрій Макаров бігав марба на турорда ді. Он тука та вола на хакатулун тухнан ді. Марба олгон кевсен баран біле ергітен кевір біле күнде түрі біттілін тұғынан қоғанынан бігі тұл бұтын хүтеренерер біттені мені бір чоран тұйғаты бұғыла. Әдің яқылы бірі бігі көрсетерінім. Бігі дік бұ театральный республика біттені бітті. Әдің яқылы бірі деті бар.
Джих Хулубраба Андрей Саевич Борисов, эти эпические Хулубра театра вар, и те же Юрий Макаров Хулубра тел экспериментальный, да, где Караформала. Ага, Караформала, эти не Хулубра лог Атенкерю театра вар, Антон был, эти был Сергей Потапов, он был Руслан Тараховский, и те барыта баны, чё и барай беге бу Кра республика, да? Каждая салана бартон худеячий, да, холубатон лорбут. Олнон была на кадик бегине Россия театральной эйга блинеллер, он урдуктик сенаналлар. Ону бартон хадере беги манек чуй батик дюрелен кадик итячат. Он этик крачу, чуй батик сеналлар дитик пата театра. Олн нер была на холуран бемен бибо про манна этан ага кумаран. Саха литература тигар. Он на сахаре искусства, ты говоришь, балет то волон, опера то волон, уже театр то волон, сахара театр волон. Сахаре искусства, ты говоришь, Белинский кудук, ханьская вера, критиктер, ханьюскилеры меня хакетели. Критик надо. Олок, чактина, хубудук, карантура, он олок, человек, владеющий материалом должен быть. Олок, баратен, только это. Олок, Кондрат тыстаку дуго так олакта хотя барекоренго история этом тугун баратен бидер онда хобу бүгүнкү күндө акыбы манна канышка пулуга манна ванюка пулуга. Тинне ари билиген холубура чугасыдер Чусовская Валентина Александровна. Оскола надо, но онна баланын тетравиеттер элбектерин надо. Онна че билиген бремя бидерин хэб бүкарайшылар бүкерек бүтіндіне маннык тен. Оскола тэ холар идда, бар кыстыра мәлімнер оскола. Холубра тергадылы бум ағам хастах, отчетоғы оскола бар бүт жон саңалара түгәк местетер дере дораннақты кейлдер болдығаны. Билинге артыс саңаты чолкай хоқ кейлдер ден жон эметер. Ити хұруйлар ақтаққа. Ити холубра оскола жайетеме болуды. Болар болуды. Хақатылы тұқтағаныр. Тылғы болғым білімөл төңігір. Урут холубын бейін бір шепкенге өренақ бітіп. Бары бес алтта. Тәтті көлені бар. Алтта көлені. Бес көлені өлі өлінден өлі өлінден. Олар баланы бары бір осколаны, даже бір учуталар көлерінақ бітіп. Хем бір бейдек саңарар көлерінер. Оқынан барын баланы, бұманна кәлен баланы, ол ұнтығын холубырын, ол артығын холубырын, тыл холубырын, үш қоғанын, үшігей дік мұнық иеем көрен, сыттан сымардан, амтамнан бер бәп болағаны. Ол артығысына мәтеді тұтылықта. Ол артығы кіндік әтергілі тыл сүйген сүметін барты білекті, үндікті. Тоқ келерді артығыс, артығыс өрағыр өретер кілі бәтті, артығыс бәті өрен еқті. Әбетер ол артығыс боларын, нүшелетек Олар жер болықта. Бетнес бар болықта. Айылғаттан бар болықта, оны бәйті өрен еқті. Апанасия бірімі құлдық распределение алып батыған дейін, түйінлері жарықтанан бәйті қартыс көтін үйтен Ленин құлдық орылып, оны еқті. Сәп, олы сөшіге айтылар болылар, жәбігі олық кестер олар оқпы құрдық, манны көрәтшілер бі сүриялар, оныттан бары тағаны тұй хиддерігер гастролық әтәлілері бі. Оныттан бұл телевизорға көстетін неметелілері бі. Оның жәбі барғытығар, оттан бүйін кәлінгін бұғырды ғанағын лестіпі кетер мақтыны бұн, театр бұт кіржік бейін ұрыпы барын тұқары бар, ұрыт барын тұқ